Мыкӏэ нэхъ кӏэщӏу дблэкӏынщи, а кхъэм щӏамылъхьа зыщэрэ мис мо ягъэлъапӏэу а Москва дей щӏэлъ. Ауэ абы и ӏуэхур, ауэ дэ ар дауэ зэрыхъунур? Ахэм ямышэчура зыри икӏи. Ари къыхэща, зэджахэм къыхэща, кхъэ жиӏэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу а кхъэ дыдэракъым къиубыдыр, атӏэ псори къеубыд. Кхъэ щӏыжиӏэр ар нэхъыбэу хуэдэу щытци ара. Дэнэ лӏар щӏалъхьа иужькӏэ дыдейкӏэ ящӏ ар кхъэ зэпащӏыкӏи тралъхьэж. Ар зыхахыр дауикӏ а хьэдисра бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏар. Ауэ ар абы къыхэпхыфын ауэдэ. Ар зымыда щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Абыхэм ящыщщ Ибн Гьусеймин, рахьимахуллах. Абы идэкъым ар ауэдэ теплъхьэну. Щхьэусыгъуэ сыт жиӏэр? Щхьэусыгъуэр щхьэусыгъуэ зыбжанэ къребжэкӏ. Япэрауэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам аитӏум гьэзаб зэришэчыр ищӏэт, Алыхьым къригъэщӏат. Уэ пщӏэкъым абы гьэзаб ишэчынрэ имышэчынрэ. Ар зыщ. Етӏуанэрауэ, ар ауэдэу щытетлъхьэм и дей лӏам ӏейкӏэ дыхуэгупсыса мэхъу. А? Яни гьэзаб ешэчри, мыр щхьэщихын щхьэ дыжыдори ӏейкӏэ дыхуэгупсыса мэхъу. Ауэ имышэчу фӏыгъуэм хэтынкӏэ хъунщ ар. Ещанэрауэ, япэм ита щӏэныгъэлӏхэм цӏыхушхуэхэм ящӏауэ къыхэщ. Еплӏанэрауэ, абдежым дей бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щытщӏэну нэхъ абы нэхъыфӏ гуэр къыджиӏащ. Яллахь, зытеӏыгъэ, Яллахь, псалъэ пэж и бзэгум къытелъхьэ, жиӏэу мис ауэдэкӏэ пхуэлъэӏуэну. Мис ар нэхъ къыхощри, мис абыкӏэ елъэӏуамэ нэхъыфӏщ, жери. Ауэ дауикӏи, дауикӏи, а тегъэщӏапӏэр тӏэкӏу, тӏэкӏу махэми, тегъэщӏапӏэ дауэдэ мыхъуами, мыбыкӏэ ящӏэ. Аращи, уэ уи щхьэкӏэ умыщӏэну хуитщ. Э? Йомыгъэщӏэну хуитщ уи щхьэ, уи бын зэщэрэ нэхъ уи гъунэгъухэм теухуауэ. Ауэ псоми а унафэр зэтебгуэшэну, къебгъэщтэну, епхулӏэну, мис абы теухуауэ тӏэкӏу узыхуэсакъыжын хуей. Тэмэм. Джыназэ ӏуэхум чэнджэщ щыхэхуауэ щытат а цӏынэ, жыг цӏынэщ абы зыпищӏыкӏа трилъхьар икӏи щымыуэжмэ, Зэщӏэжым тэ тэсбихь ищӏынущ мыр. Хъужыхукӏэ жыӏэми сэ хуэдэ. Хьэдисым ара къызэрыхэщ. Ауэ а тэсбихь жиӏэр Ибн Гьусеймин зэрыжиӏэмкӏэ тэсбихь гъуами цӏынэми ещӏ. Дунейм тету хъуам тэсбихь ящӏэ. Уеблэмэ мывэм, мывэ жьгъейм тэсбихь ищӏу зэхэтхащ жеӏэ хьэдисым. Мывэр гъуами нэхъ гъуа. Ауэ хьэдисым дахэ къыхэщыр ауэдэ ӏуэхукӏэ жиӏэу. Ар ауэдэу щытыр Алыхьым ещӏэри. Яни ар зэрыгъуну куэдрэ гъуӏым да. Ар къыпыщӏыкӏауэ абдеж теплъхьэм де гъуну ежьэжыну куэдрэ дэфӏыкӏыу. Игъэшынэну хуейуэращ муслъымэнхэр. Абы хуэсакъыну а ӏуэхугъуэ. Сэ мис мы кӏэщӏым теухуауэ сэ шэфыхьэт сыхуэхъу мыбдеж щӏэлъми, сэбэп къыхуэхъуа, ари тӏэкӏурэ зэрыхуэхъуар икӏи фыхуэсакъ жиӏэу хуэдэу. Аращ жиӏэр. Ар аращ, ауэ угугъуращ, псори дыгугъура, нэхъыфӏкӏэ дыгугъура. Шхэха. Муслъымэнхэм мащэм гьэзаб щашэчыну гуэныхьышхуэ къудей. Амэ Алыхьым фае. Алыхьым ещӏэ ар а мыстхэм къыхуохуэ хэт риба зышхахэм, зинэ зыщӏахэм, жиӏэу мис ауэдэрэ къыхуохуэ абы я щытыкӏэ сытынхэр икӏи. Цӏыкӏу инкӏэ зэхидзу сщӏэкъым сэ. Щхьэж езым и гуэныхьым елъытауэ мащӏэми куэдми ишэчыну къыщӏэкӏын. Итӏанэ мыуэдэ упщӏи щыӏэщ, дауэ икӏи псэхэр дэнэ здэщыӏэр? Лӏа иужькӏэ цӏыху, цӏыхур лӏа иужькӏэ псэхэр дэнэ здэщыӏэр? А? Сыт зэхэпхар абы теухуа? А? Бэрзэхъым щыӏэ? Мыдэ дэгъэпкӏейт. ӏэджи щыӏэ абы теухуауэ плъагъуэр, мис щӏэныгъэлӏхэм. Хэти муслъымэнхэм я псэхэр жэнэтым щыӏэщ, джаурхэм я псэхэр жыхьэнмэм щыӏэ. Хэти жэнэт бжэӏупэм ӏутыну жаӏэ псэхэр, я и мэр къащӏихьэу. Тӏэйб, хэти кхъэм щхьэщытыну жаӏэ, я мащэхэм дей гъунэгъуу щытыну жаӏэ. Имам Малик жиӏауэ къаӏуэтэж, сэ зэрызэхэсхамкӏэ псэр хуиту щытынущ, здыхуейм кӏуэуэ. Мис апхуэдэу жиӏауэ къаӏуэтэж. Мыуэдэу жызыӏа щыӏэ, псэхэр Алыхьым и деж щыӏэнущ жари, кӏэщӏу яуха, псэхэр Алыхьым и деж щыӏэнущ жари, абыкӏэ зэфӏагъэкӏауэ. Хэти жызыӏаи щыӏэ, зыщ псэр, псэхэр адэ нэхъ лъагэ дыдэм, уафиблым щыӏэну, джаурхэм я псэр щӏым и лъабжьэ дыдэм, а уафэкъат, щӏы къатиблым и лъабжьэм щыӏэнущ жаӏэу. Хэти муслъымэнхэм я псэр Адэм алейхьиссэлам и ижьырабгъукӏэ щыӏэнущ жаӏэ, джаурхэм я псэр абы и сэмэгурабгъумкӏэ. Ибн Хьэзм щӏэныгъэлӏми нэгъуэщӏ гуэрхэми жаӏащ псэхэр иджырикӏэ ӏэпкълъэпкъхэр къамыгъэщӏ ипэкӏэ здэщыӏам кӏуэжынущ жери, абы щыӏэжынущ жери. Мис апхуэдэ. Мис апхуэдэрэ зыбжанэ жаӏэ, псоми зытегъэщӏапӏэ гуэр яӏэ. Ауэ Ибн Абил Изз ахэр зэригъэзэхуэж абыжми, абыхэм къыхэхынур езы псэм цӏыхум и дуней тетыкӏар зэрыщытам елъытауэ Алыхь Тэхьэлами хэти иӏэтыну, хэти нэхъ мащӏэу, хэти а уафэ къатиблым и щхьэм, хэти жэнэтым и кӏуэцӏым, хэти жэнэт бжэӏупэм, мис апхуэдэурэ пхуэгуэшынущ. Дунейм и тетыкӏам елъытауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ бегъымбархэр, шухьэда, шэхьидхэр, лъэщэ цӏыхуфӏхэр, мис апхуэдэу пхуэгуэшыну. Шэхьидхэм теухуауэ жэнэтым ирамыгъэхьу жэнэт бжэӏупэм дей къыщагъэувыӏэнущ, щӏыхуэ зэрытелъым щхьэкӏэ, жиӏэу къакӏуэ ар икӏи зыщӏыпӏэ деж щыпхуебгъэубыдэ хъуну. Тӏэйб. Мы зыр икӏи кхъэм а зыхуишэ жыхуиӏэр. Зэхэфхаӏэ. Ар муслъымэнми къылъэӏэсрэ хьэмэрэ джаур къудейра абы зыхуишэр. Яни кхъэм и бгъуитӏыр зыхуишу, лӏар абы и гъусэу зыхуишу, зыхипӏытӏу. Тӏури зэхуэдэщ абы теухуауэ. Муслъымэнми джаурми къалъэӏэсынущ. Цӏыхуфӏи цӏыху ӏеи къелынущ. Ауэ муслъымэнымрэ джаурымрэ зэрызэмыщхьыр а зэрызэхипӏытӏэр и куэдагъ, и мащӏагъ ара? А? Яни джаурыр щыгъуи зэхэпӏытӏауэ щытыну и ӏуэху. Муслъымэныр фӏы дыдэ щрахьэхам дей зэ къылъэӏэсынущ, итӏанэ бгъуэ хуащӏыжынущ и мащэ. Хьэдисми къыщыкӏуа, саллаллаху алейхи вассалам жиӏэу. Кхъэм а зэхэпӏытӏэр щыӏэщ. Абы зыгуэр къелтэмэ, Саад ибн Муаз къелынут, жери. Абы зыгуэр къелтэмэ, Саад ибн Муаз къелынут. Нэгъуэщӏ хьэдисхэри щыӏэ абы ехьэлӏауэ. Гурыӏуэгъуэ. Ара Тхьэм жиӏэм. Итӏанэ макъ гуэрхэр зэхыдох, зэхэтха зыкӏауэ. Интернет тхьэми хъыбара къыщыӏуа Сыбырымкӏэ а щӏым елэжь геолог жаӏэр абыхэм и цӏэр. Абыхэм макъ гуэр зэхахри ягъэтха зыкӏари. Зэхэфха хъыбарыр? Зэхэфхаӏэ? Мис ар пэж, мыпэж. Дауэ фегупсысрэ фэ? Зэхэпхыфыну кхъэ гӏэзабыр? А? Зэхэпхтэмэ, уилэкӏынт жери. А? Ар а зэрыкӏий къудейра дежым де а щеупщӏым и дей. Нэгъуэщӏ зэхэпхынкӏэ хъуну. Мис ар тӏэкӏу зыхуэсакъын хуей а ӏуэхугъуэхэм щыщщ. Тӏэкӏу кӏыхьлӏыхьу а Сальман ибн Фахд аль-Аудэ топсэлъыхь абы. Зыгуэри, зыгуэри зэхэпхынкӏэ хъуну абы. Ауэ псоми емыхьэлӏауэ. Абы зыгуэр тетат ауэдэ гуэрыращ. Тӏэкӏу зыгъэшынэн. А ухуэлъаӏуэу щытым дей и анэм и цӏэр жыпӏэу а щӏэлъым ухуэлъаӏуэу. Мис мыращ ар ягъэтхашхуэ. Зэхэфха? Фигъэшына? Абыхэм щхьэ сышынэ мышкӏуэ. къомыр-щэ? Зы хьэдис, хьэдис пэж дапщэ-щэ дэгъиф е слабэ фӏащауэ-щэ цепочкэ иснадым щхьэкӏэ дауэдиз пэж дыдэу щытми къытрагъэуват. Иджы мис апхуэдэхэр дэнкӏэ-щэ е щӏэмыупщӏу, дэнэ къикӏа, хэт къэзыӏуэтэжа пэжу щыта, мис жиӏэу емыупщӏу-щэ занщӏэу ягъэбагъуэ. Мыр модым ис, е сурэт гуэр модым къуаш жаӏэу ягъэбагъуэ. Ауэ мы диным къещтэ пэжым пцӏыми зэхыумыгъэкӏауэ, пцӏыуэ щытми диным сэбэп хуэхъун жыпӏэу. Аращ, ар дыдэращ мыбы жиӏэну зыхуейр. Ауэ кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьын дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ деджэн абы. Мис апхуэдэ хъыбархэр тӏэкӏу хуэмысакъыу зиӏысыр дыдэр умыщӏэу къепхьэкӏын зэрыхуэмейм теухуауэ ара мыр. Ауэ пэжи яхэтынкӏэ хъун абы. Ауэ псом нэхъапэр къэпщӏэн хуейт, зэхэгъэкӏын хуей япэрауэ. Зэхэбгъэкӏым итӏанэ къехьэкӏ. Арат мыбы жиӏэщтымэ. А? Пэж жыпӏэурэ? Ахэр зэпэж мыпэжми. Быд къеджэщтымэ къыбгурыӏуэнущ.